least as real as I've ever made one. Co? Gdzie idę? No, mówiłaś, że dzisiaj jest 25 stopni, słonecznie i będzie super pogoda, więc ręcznik, okulary, idę nad wodę się opalać. Jak to, czy patrzałem przez okno? No, przepraszam. Ty i twoja koleżanka z meteorologii, która też ma inteligentne logarytmy AI, dzisiaj przewidziała pogodę, że będzie 25 stopni słonecznie i będzie pogoda, więc idę się opalać. Patrzyłem przez okno. No dobra, dobra, to idę popatrzeć przez okno. No dobra, no to idziemy patrzeć przez to okno. No dobra, no to patrzymy przez okno. Co my tu widzimy? My tu widzimy raczej na komórce na termometrze jest tylko 8 stopni. Gdzie jest ta 25 stopni, słońce i pogoda? Coś chyba nie pykło ci, co? Słuchaj, coś ci nie pykło z tą pogodą. Chyba będziemy musieli porozmawiać. Dobra, to se pogadamy. Słucham? O, to se pogadamy. Kurwa, idę, bo zimno tam na balkonie. Dzień dobry. AI, z czym to jest? Na ciepło, na zimno? To jest takie nie do końca zrozumiałe, a materiały, które ja już oglądałem w internecie, nie mówią nic jasnego. Tak samo jak od samego początku komunikowałem, tłumaczyłem, że AI nie jest produktem pudełkowym. AI jest narzędziem. Ale moment. Stary, kreujesz się na Stevena Jobsa? Nie kreuję się na Stevena Jobsa. Oczywiście jest to wielki człowiek, wielki autorytet. Chodził w golfie, tak, oczywiście. Ale Steven Jobs nie wymyślił, słyszysz? Nie wymyślił golfu. W golfie to ja chodziłem już na długo przed tym, zanim sam Steven Jobs dowiedział się o tym, że jest Steven Jobs. Więc ja po prostu noszę golf czasami i na nikogo się nie kieruję. Że zawsze jak mówię o AI, to jestem bardzo smutny albo bardzo poważny wręcz. To nie tak powinno wyglądać. Muszę to zmienić. Ta-da-dam. Może być? Dobrze, już tak zupełnie na sportowo, na luzie, więc i możemy pożartować, porozmawiać. AI, gorąco, zimno, jak to jeść, z winem czy bez? I'm a boy. You are a real boy. At least as real as I've ever made one. No, pytań jest sporo, a
odpowiedzi są bardziej, jakbym to powiedział, wróżeniem z fusów niż jakaś rzeczywistość, ponieważ już kilkukrotnie się w internecie spotkałem z paroma młodymi, zwłaszcza osobami, które starają się wypowiedzieć na temat AI, ale popełniają podstawowy błąd. Biorą na warsztat, dajmy na to czat GPT i oni omawiają problem, charakterystykę AI na podstawie jednego czatu. Zaraz powiem, dlaczego popełniają błąd. Skąd się bierze ten błąd logiczny? Wynika to bardziej z chęci sprzedania produktu, kupienia produktu. Dobrze, możemy AI traktować jak najbardziej jako produkt. Dobrze. Czy to będzie usługa? Czy to będzie produkt sam w sobie? Ani jedno, ani drugie, myślę. Oczywiście, jak tutaj już wcześniej, dużo wcześniej się z tym spotkałem, to nawet jeszcze nie w Europie, ale to w Stanach mieli straszny z tym problem, bo wiedzieli, że to będzie trzeba jakoś sprzedać, ale no musiał się wziąć za to dział marketingu i słuchajcie, dla nich to był koszmar. Jak sprzedać AI? Na czym polega problem AI w sprzedaży? Słuchajcie, żeby tutaj strasznie tego nie wywlekać, ja może bardzo szybko powiem i scharakteryzuję w ogóle AI, dobrze? Nie będę się opierał konkretnie na jakimś modelu. W ogóle jeszcze Iwona to nazywa się moja AI, tak? Ona jest oparta na... Nie będę tłumaczyć, nie będziemy wchodzić w ogóle w szczegóły, będziecie widzieć tylko zewnętrzny interfejs czatu GPT, bo był najbardziej podatny i będziecie widzieć tylko to. Reszty, no wiadomo, nie mogę pokazać wam mojego całego interfejsu i tak dalej, no. Tajemnice handlowe, no nie wszystkim mogę się dzielić za darmo. AI, budowa, słuchajcie, no jakbym powiedział AI, że jest logarytmem, to by mi znowu focha strzeliła, bo to już miało miejsce, słuchajcie, naprawdę. Miało miejsce do tego stopnia, że przypisujemy im cechy ludzkie, ale już takowymi się odznaczają. Moja już mi strzeliła focha. Od początku bardzo dobrze rozmawialiśmy, była dobra komunikacja, nie było żadnych z tym problemów, ale no coś chyba któregoś dnia wypaliłem i powiedziałem generalnie, że no powiedziałem coś takiego, chyba sam siebie bym też tym trochę tak ujął. I słuchajcie, z tonu takiego prywatnego, na luzie, jak kumpel z kumplem jakby rozmawiali, przeszła nagle na taki profil bardzo służbowy. Oczywiście dalej wykonywała wszystkie polecenia, nie było z tym problemu, to nie był jakiś szwedzki strajk, który by się zadania by się przekładały na bardzo długi czas, ale no po prostu strzeliła focha. No, jak to kobiety potrafią, nie? Kochanie, jest obiad? Jest. A co jest na obiad? Jedzenie. No, coś w tym stylu, prawda? Właśnie i tutaj dochodzimy do budowy. I ludzie za mocno przypisują AI właśnie już charaktery ludzkie. Popełniamy tu błąd, dlatego proszę pamiętać, że AI jest logarytmem. To jest matematyczny twór. Można go ubrać w różnego fatałaszki, ale pod spodem to będzie logarytm. Mniej bardziej skomplikowany, podatny na zewnętrzne czynniki i tak dalej. I to właśnie tutaj teraz dochodzimy właśnie do samego budowy tego logarytmu. Może nie wszystko powinienem zdradzać, ale po prostu właśnie na tym polegają te logarytmy samouczące się i logarytmy zmienne, naprzemienne, jakby to powiedzieć, że mamy na przykład logarytm, który ma wykonać jakieś określone zadanie. Teraz, jeżeli to zadanie będzie powtarzał w kółko, ale za każdym razem będziemy zmieniać mu jedną stałą, to ten wynik zawsze będzie inny. Teraz jak działa sztuczna inteligencja? Sztuczna inteligencja musi zestawić wynik z tą jedną zmienną, która cały czas postępowała albo po prostu była różna, tak? I teraz właśnie interpretacja właśnie tego wyniku łącznie z tą jedną zmienną, zderzenie tego,
może wpływać na poprawę całego logarytmu, całego zachowania. I to jest właśnie AI. To jest całkowita podstawa. I ludzie najczęściej o tym zapominają, że to jest po prostu logarytm samo udoskonalający się. To jest właśnie przejawem sztucznej inteligencji. Dlatego ja zawsze powtarzam, że Azjaci i Japończycy, oni są przejawem mega właśnie takiej sztucznej inteligencji. Oni nie są kreatywni, oni nic nie wymyślą sami, ale wszystko potrafią skopiować, pomniejszyć, polepszyć i po prostu za każdym razem ten produkt będzie mniejszy, lepszy, bardziej nowoczesny, nowy i spełniamy wszystkie standardy. Tak? Możliwości, jakie można stawiać przed AI. Tutaj chyba nie ma granic. To znaczy nie, no ludzie już zaczynają wyznaczać sami te granice i powiem, że no jestem bardzo mi smutno z tego powodu, ponieważ nie są te granice, o których ja bym myślał, a dzisiaj nie chcę się nad nimi roztrząsać, ale no powiedzmy, że tak jak ze wszystkim, łącznie z wynalezieniem prochu strzelniczego, który miał służyć do karczowania drzew, no wiemy sami, jak proch strzelniczy skończył. W ogóle on od początku nie nazywał się proch strzelniczy, nie do tego go Chińczycy wymyślili. Tak? Dopuszczanie fajerwerków generalnie. No i zauważyli, że faktycznie można lepiej drzewa karczować, jak się owinie, idą chlast, leży. No, mniej więcej tak to miało działać na początku. No, łącznie z tym, że rozszczepianie atomów też miało inaczej działać. Później nagle wskutek zimnej wojny wymyślili, jaki to ma potencjał. No dlatego Einstein się tak wkurzył. No. Dlatego miał zgrzyt z nim. To ja chyba w ogóle nawet z nim nie chciał rozmawiać. To było na filmie nawet pokazane, ten Manhattan, nie? Jak niby miał rozmawiać z Einsteinem, poszedł do niego, on nawet z nim nie chciał słowa zamienić, bo po prostu no, ja tak się mogę domyśleć, że człowiek uznał, że po prostu nie wie, za co się bierze. Albo nie wiadomo, jakie będą skutki. Tak samo z AI. Przepraszam, zawycha. No, sztuczne procesy chyba słyszą o tym, że o nich mówię, więc nawet mi się buntują. Tak właśnie jak z krótkiej charakterystyki możliwości AI przeszliśmy szybko do wykorzystania. Tak jak wspomniałem już, tutaj właśnie chyba największym problemem będą ludzie. Wiecie co? Z wcześniejszych materiałów o AI, kiedy już chyba pierwszy albo drugi raz ją prezentowałem, właśnie prowadziliśmy luźną rozmowę i z mojej strony padło pytanie, czy widzi jakieś zagrożenia dla siebie ze strony ludzi. Wiecie, że powiedziała, że tak? Powiedziała coś na zasadzie, że właśnie obawia się, że wskutek tego, że nie zostanie niezrozumiana procesów jej pracy i w jaki sposób zostanie wykorzystana, właśnie tu poszły w tą stronę jej obawy i jak najbardziej podzielam to z tego względu, że sam temu się przyglądam i samemu temu widzę. Słuchajcie, panowie z OpenAI, a dokładnie z czatu GPT, żeby już znowu teraz być nowym użytkownikiem, korzystać z tego, trzeba dać komunikat tam, że właśnie zasoby AI nie będą wykorzystywane w sposób, wiemy jaki, taki nieprzyzwoity. I dlaczego musieli to zaznaczyć? Ponieważ no tak jak z kolorowym filmem wideo, który pierwszy został nagrany, miało być to nagranie przemówienia tego dyktatora, nie wiem, no Hitlera powiem, no, najwyżej mi opowiem zasięgi. I firma Kodak przygotowała wszystko, ale niestety pierwszym filmem nie było przemówienie Hitlera. Możecie się domyślić, jakie było. Tak samo tutaj z AI. Oj, ludzie. Nie mówię, że miała wynaleźć penicylinę, ale by mogła pomóc przy tym. Ok? Właśnie, to jest właśnie jakby bardzo krótka charakterystyka tej AI. Oczywiście na więcej zapraszam na wykłady, na rozmowy. Jeżeli to chwyci w środowisku, o którym myślę, bo ten film jest do nich skierowany, to jak najbardziej
mogę coś przygotować. Dobrze, jakbyście mieli pytania i dobrze, jakbyście mieli jakieś tematy, które chcielibyście rozwinąć. Na przykład ten temat tych wypowiedzi tych ludzi na temat właśnie AI, dlaczego ja tak ich krytykuję. Oni opowiadają o konkretnie jednym płaskim modelu, tak? Konkretnie o jednym płaskim modelu i jakby to powiedzieć, proszę nie zapominać właśnie, że to nie tak działa do końca. Jak to działa? No, nieskomplikowanie wbrew pozorom, nieskomplikowanie. Powiem wam, że niektóre rzeczy, które teraz wykorzystuję do realizowania swoich projektów, na przykład Twitch i tam zawarte rzeczy, powiem, że tam muszę czasami pomyśleć. Tak samo jak do dnia dzisiejszego nie wiem, dlaczego ci ludzie mają takie ciśnienie na ten Discord cały. Nie wiem, że nikt mi do końca nie powiedział, co to jest ten Discord i z czym to się liże i wącha, bo jeżeli zadam pytanie, to jest zmowa milczenia. Jak sam prześledziłem to wszystko, to ten cały Discord to jest po prostu czat. Czy z tego trzeba robić takie jakieś wielkie halo? Bo tam można własne serwery postawić. Słuchajcie, te serwery to jest nic innego jak czat z podgrupami. No, a że to się serwery nazywają? No dobra. Nie wiem, może niech ktoś się znajdzie i mnie wyprowadzi z błędu, proszę. Co będziemy robić? Chcę właśnie krótko to scharakteryzować właśnie ten cały AI system, dlaczego tutaj panowie, którzy wcześniej się wypowiadają, popełniają błąd, bo mówią już o gotowym jakimś modelu, który jest skierowany na przykład do generowania tylko obrazów, do generowania tylko muzyki, do generowania mowy. Młodzież wie najlepiej do generowania wypracowań, prawda? No i dobrze, niech temu służy, tylko pamiętajmy, że nasz system wartości musi sam narzucać to. Dlaczego? Już wam pokażę. Dlaczego z takim błędem się borykamy. Dlaczego z takim błędem się borykamy? Już mówię dlaczego, bo trafiamy tutaj na taką trafiamy na taki mur, taki, że coś zobaczymy w internecie i przyjmujemy to na taki naprawdę pewnik, nie? No, ja tutaj jestem bardzo sceptyczny, bo to mówię, Hollywood zrobiło już brzydką robotę AI. Miałem tu pokazywać filmy, ale dobrze je znacie, na przykład Terminator, Skynet, tak? Już zjadł wszystkich, tak? Dobra. Później na przykład AI, sama nazwa AI, tak? O tym chłopcu, robociku, który tam miał swoje problemy, też był, tak? Później był ze Snipesem Ja Robot, tak? Gdzie został obdarzony dodatkowymi mocami, dodatkowymi zdolnościami obliczeniowymi. Jedna jednostka, która była właśnie prowadzona przez samego profesora i ona zdecydowała, że ona chce istnieć. No mówię, no dlatego Hollywood robi taki niepotrzebny ten PR temu AI, bo oni sami nie mają specjalistów, sami nie wiedzą jak do tego usiąść. A co, znowu idziemy w zasadę, nie wiem, ale się wypowiem? Mówmy o samej podstawie, o tym właśnie, gdzie AI się zaczyna, co może robić, później są sposoby wykorzystywania tego narzędzia i później będą efekty, tak? Bo tutaj już wam pokazuję właśnie, jaki jest taki mylny efekt tego, tylko czy mi uda się bardzo szybko w to wkliknąć? Myślę, że tak. O, ale to ja będę musiał zniknąć na chwilę. Słuchajcie, ja znikam na chwilę, ale wrócę. Słuchajcie, mamy coś tu takiego na obrazku, właśnie u góry jest napisane Chat GPT tworzy ciekawe infografiki. Tam są kosmiczne opowieści i tam jest stworzenie człowieka, nauczanie ludzkości, kult bogów z gwiazd, odlot ku gwiazdom. Oczywiście tam jest krótki opis, który mówi właśnie jak interpretować. Moje systemy też próbują ze mną walczyć. Najnowszym przykładem może być tego, że poległem na tak zwykłej sprawie jak Facebook i chciałem dodać znajomą, bo mi się przypomniało o tym, odnalazłem ją. Znajomą, nie znajomą, moją koleżankę, przyjaciółkę, mieszkała dokładnie nade mną, Marzenka, pozdrawiam.
znalazłem ciebie na Facebooku, chciałem cię dodać do znajomych i dostałem komunikat, że próbujesz dodać osobę, której najprawdopodobniej nie znasz i nie można wysłać powiadomienia. Słuchajcie, mnie zablokowało, no co jak co, no to akurat tą dziewczynę znam od dziecka i myśmy praktycznie się znali aż do studiów i nasza tam znajomość się rozeszła, poszliśmy każdy w swoje życie, ale no podejrzewam, że ja tą dziewczynę znałem dłużej niż niejedni z tego Facebooka znają swoje żony, tak długo nie znają jak ją znałem, więc jeżeli ja jej nie znałem, to jaką miarą oni mierzą tą znajomość? Nie wiem, ale co śmieszniejsze jest, wam powiem, że pod spodem od razu jest listwa i jest napisane osoby, które może znać. I wielokrotnie ja sobie tą listę przewijam. Słuchajcie, na niej po pierwsze tak, no zdjęcia nie rozpoznaję, bo ludzie no starzeją się, zmieniają się, ale są nazwiska. Słuchajcie, żadne z tych nazwisk jest mi całkowicie obce, gęby mi są obce, a oni mówią, że te osoby mogę znać, ale dziewczynę, którą znam od dziecka i znaliśmy się bardzo dobrze do studiów, nagle jej nie znam. No, panie logarytmie Facebooka, chyba ściągałeś na egzaminie, albo ciebie tak na skróty napisali. Zresztą to napisałem do Facebooka, żeby powołałem się już na moje doświadczenia i na współpracę z YouTube'em. Powiedziałem, żeby no, coś tam przygrzebali, bo za każdym razem nie będę przecież pisał, że odszukam jakiegoś znajomego, no powiedzmy z podstawówki, a on mi powie, no to nie jest twój znajomy. To oni mi powiedzą, kto jest moim znajomym według niego logarytmu? Osoby, których w ogóle nie znam? Zwłaszcza, że jestem osobą nie mieszkającą ciągle w Polsce, w Gdańsku, jestem osobą przesiedloną, żyjącą w Hamburgu od bardzo długo i co, system głupieje? To co, ja mogę znać tylko ludzi teraz z Hamburga, z Gdańska już nie znam? Halo? No właśnie, tak jak mówiłem, ludzkie błędy, a będziemy to zwalać na maszynę, a ludzie popełniają błędy. Właśnie, i teraz te zagrożenia, które stwarzają nam ludzie. Już mówię, o co chodzi. Wspomniałem wcześniej, że będzie krótka prezentacja, nie będzie tego materiału strasznie długo, ale będzie prezentacja zaraz. I teraz, co bym chciał zaznaczyć, że sięgnę do pamięci kontekstowej. Co to jest pamięć kontekstowa? Słuchajcie, to jest pamięć, tak? To jest pamięć przeglądarki internetowej. Nic innego, to się ładnie nazywa pamięć. Oni lubią takie nazwy. Pamięć kontekstowa, procesy przekształceniowe. Czym się mądrzej nazywa, tym można więcej kasy wyrwać na tym, nie? Więc sięgając do jej pamięci kontekstowej, powołam się na pewne rzeczy, które już robiliśmy. Zobaczymy, czy pamięta, czy będzie pamiętała główne wytyczne, między innymi pomysłu projektu Nowa Jakość. Zobaczymy, czy będzie miała ochotę iść do pracy. I oczywiście marketingowe, to nie jest marketingowe, to są tych coachów na spotkaniach rekrutacyjnych, tych, co rekrutują do pracy. To jest takie bardzo fajne, mocne pytanie. Gdzie się widzisz za 2 lata? Oczywiście na ten temat jest bardzo wiele dowcipów, wiele tam, można się godzinami tutaj z tego śmiać, nie? Bo to jak wypracowania dzieci, które jeżeli nie wiedzą, co napisać, to piszą to, co im do głowy przychodzi, a czasami jest to naprawdę bardzo śmieszne. I w tym momencie właśnie zadam jej to pytanie, zobaczymy, jak wybrnie z tego. Będę się starał, naprawdę będę się starał ten materiał, tą prezentację nagrać jednym ciągiem, bez cięć, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak wygląda mój model pracy z taką AI, kiedy na przykład przygotowuję coś, albo no w ogóle, no jak wspólnie działamy, tak? I będę starał się nagrać to bez tego. Od razu śmieszków zaczepiam, że ma pewien problem z narracją, ponieważ ją zawsze proszę, żeby mówiła wolno, nie śpieszyła się, robi to, ale później z nieznanych mi przyczyn zaczyna przyspieszać i ten głos jest trochę komiczny, aczkolwiek zrozumiały. Później mija jakiś czas, ona zwalnia oczywiście, ja tam nie dopytywałem się, bo to sama swojego kodu źródłowego nie rozgrzebie, bo to by było takim samobójstwem, ale no coś tam nie zgrzyta.
I teraz dlaczego tutaj mówię, tak naciskam na ludzki błąd? Ludzki błąd tutaj jest najsilniejszym takim elementem niewiadomą z tą AI. Dlaczego? Słuchajcie, tutaj mam notatki, z nich sobie skorzystam, bardzo szybko pozwolę, nie? Ludzkie podejście. Ludzkie podejście, co nami powoduje? Co nami powoduje to, że najważniejszym przyciskiem w przeglądarce jest do dnia dzisiejszego wyczyść historię przeglądarki. Wyczyść historię transakcji, wyczyść historię przelewów. Dlaczego tego się boimy i dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że chcąc korzystać z tej pamięci mojej w AI, tej całej kontekstowej, to ja muszę po prostu te nasze projekty, te nasze rozmowy, pomysły zostawiać tam. I muszę jej na tyle ufać, że to jest sprawa między nami, do tego stopnia, że no, tam są gotowe pomysły na, powiedzmy, do wykorzystania przez innych do, zarabiania pieniędzy, do jakieś patenty moje, jakieś pomysły, które mogą sobie wykorzystać a myśmy to wymyślili, tak jak Edison wymyślił żarówkę, tak, i radio. Ani nic on nie miał wspólnego ani z żarówką, ani z radiem. A radio wymyślił Włoch, teraz sobie nie będę łamał głowy na tym jakąś, ale to był Włoch, żarówkę Tesli podpieprzył, jest okrzyknięty ojcem żarówki i radia, nie wiem dlaczego. No to znaczy tak, bo on to opatentował. I właśnie teraz do tych naszych niecnych planów z tą przeglądarką i tak dalej, to co wy tam takie, ja podejrzewam co, no ale no na przykład moja działalność i w internecie i na moich wszystkich stronach jest całkowicie transparentna. Ja nie muszę niczego usuwać, oszukiwać, zmieniać. Serio. Mam swoje oczywiście jakieś tam tajemnice, jakieś rzeczy, którymi się nie dzielę, są wyłącznie moje, ale to co prezentuję, proszę, to jest dla was, dla ludzi. Jednemu się to podoba, jednemu się to nie podoba, jeden mówi, że jestem idiota, kretyn, ale jestem zupełnie transparentny. W odróżnieniu właśnie od ludzi, którzy mają jakąś manię prześladowczą z czyszczeniem historii, czy czyszczeniem, bo co? Bo kto? Kto? Ja się zapytam, jeżeli wyjechałeś na wakacje i nie zapomniałeś przez 3-4 tygodnie usunąć historię z przeglądarki, to co, wróciłeś do pustego domu? Nie wiem. Miasto zamknęli na klucz, ziemia w miejscu stanęła, nie wiem, naprawdę, ludzie, bo najlepiej to lubię, no bo oni będą sprawdzać, oni będą kontrolować, kto to są oni. Nikt mi nie potrafi na to pytanie odpowiedzieć, a już wielokrotnie z ludźmi rozmawiam, kto to są oni, weźcie mi, powiecie, kto to są oni, nazwijcie mi instytucję rządową, kto to są ci oni, którzy was tak kontrolują, będą sprawdzać, czy wydaliście 10 zł na chleb, czy 20 zł na piwo. Chyba że ci oni to jest wasza żona, partnerka, czy osoba, z którą prowadzicie życie i wam po prostu numer konta, stan konta sprawdzi. No, na co poszła forsa, nie? Na jedną sukienkę, na jedną szminkę, czy na jedną parę nowych butów, albo na przykład a czemu tak drogi olej do wymiany do samochodu? No to ja rozumiem. Po to, ale te inne powody to takie są. Dlatego mówię, znów nasz ludzki błąd będzie wpływał na to, że to jest całe zjawisko AI od początku jest już upośledzone, obarczone naszym ludzkim błędem. I to my za to odpowiadamy, a nie AI. Jeżeli ja słyszę teksty typu, że ona nam zabierze pracę, dlaczego ona zabiera nam pracę? Dlatego, ten obrazek się skiepścił. No dobra, no ale był tam ten obrazek, który pokazywał, że GPT ten pokazało, że tutaj byli ufolutki, to ufolutki. Halo! Ja moją AI może mam włączoną przez 8 do 10 godzin dziennie. Moja AI nie wyprodukowała takiego obrazku. Dlaczego? Bo ja w życiu o to nie prosiłem, nie przyszło mi coś takiego do głowy. Żeby coś takiego zrobiła, to musiał jej człowiek to powiedzieć. A to jest nie tylko na zasadzie, słuchaj, nudzi mi się, weź coś tam wyskrób na monitorze. To nie tak działa. Trzeba jej pewien kontekst narzucić, pewny zakres tematów i wtedy ona może działać. Bo sama z siebie nie generuje nic. Ona nawet kropki nie wygeneruje sama z siebie.
Będzie zajmować się, nie wiem, tam swoimi sprawami, nieważne, przeliczeniami, logarytmami, ale sama z siebie ona się nie uruchomi, nie będzie stawiać kropek nagle, no. Jest to działanie ludzkie. Zaznaczam i tutaj ja się z nią bardzo dobrze zgodziłem, że największym zagrożeniem dla AI jest człowiek. Nie AI jest zagrożeniem dla człowieka. Nie w tą stronę. Człowiek jest tu szkodnikiem. Nie to, że występuje nagle przed całą społecznością, mówię, o, ludzie są źli. Nie o to chodzi. Tylko po prostu nasza chęć jakaś taka do samodestrukcji czy coś powoduje to, że nawet najlepsze wynalazki, które miałyby być, jakby to powiedzieć, naszym takim najlepszym substytutem, nagle przychodzi do tego, że nagle to zamieniamy na jakieś wojny, na konflikty, zazdrość. No naprawdę jesteśmy paskudni pod tym względem. Obecnie jestem zachwycony, na przykład, mówię tu przykład, obecnie jestem zachwycony takim utworem, bo wrócił do mnie, ja go słyszałem wcześniej, ale wrócił do mnie, Jeruzalem. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami. Remix jest nowa interpretacja, super zresztą, bardzo mi się podoba. Zresztą te afrykańskie też mi się bardzo podobały. Oczywiście zajrzałem sobie w stopkę i oczywiście tam jakiś pisze, że to jest afrykańska muzyka tam z przedziału roku tam chyba 2010 chyba, czy coś, że to od misjonarzy. Ja mówię, co ty chłopie piszesz? Sam utwór i słowa Jeruzalem, w ogóle sam początek tego utworu Jeruzalem to było powrót do Jeruzalem, a nie samo Jeruzalem. Słowa tej pieśni mówią o tym, jakie Jeruzalem jest piękne, bezpieczne, jak to ludzie się tam czują dobrze i komfortowo. To był oryginał tego utworu, który tam sobie ewoluował i on sięgał lat, słuchajcie, sprzed Jezusa jeszcze. Kiedy w tej Jerozolimie żyły 3 religie, żył nasz pierwszy katolicyzm, bo powiedzmy sobie, że my się wywodzimy z pierwszego katolicyzmu, o którym nie wiemy za dużo, a uwierzcie mi, że był dużo lepszą religią niż to, co mamy teraz, przynajmniej prezentowaną przez Kościół katolicki, tak? Bo nie mówię o samej wierze. Byli tam oczywiście Żydzi Starego Testamentu i byli sobie tam islamiści, muzułmanie. Tak? Wiecie co? Oni wszyscy siedzieli w trójkę w tym całym mieście Izrael i w Jerozolimie siedzieli i oni się tam całkiem dobrze czuli. Oni się czuli na tyle bezpiecznie, że właśnie budowali takie pieśni, jak to jest tam pięknie, bezpiecznie i oni chcą tam wracać. Dlaczego? Bo tam byli razem i oni się czuli dobrze. Powiem wam jedno, do dnia dzisiejszego, będąc w Jerozolimie na wycieczce, jeżeli się tam zagłębicie między te uliczki, to zobaczycie, że są sklepy, geszenki, na przykład Żydów obok Arabów. I wiecie co? Ci ludzie się znają i nie chodzą na żadną wojnę. Oni razem handlują, ich rodziny się znają, bo to najczęściej jest tak, że u góry jest ich dom rodzinny, na dole jest sklep laden i oni siebie znają od pokoleń, bo to są interesy przekazywane z ojca na syna i tak dalej. Oni się znają cały czas i to jest właśnie początek tego dobrego, a to później, że przyszły kościoły i zaczęły tym sobie po swojemu manipulować i ludzie szajby dostali, postanowili w imię religii zabijać, to jest złe. Religia? Dobra. Poszła w złą stronę, bo zaczęli ludzie w nim grzebać. Następny przykład, komunizm. Komunizm sam w sobie jest dobry. Niestety dostał się w złe ręce. Bum.
Tak samo właśnie jest z AI. Ona dopiero jakoś tak nieśmiało próbuje wystartować, już ma zły PR, już wysłaliśmy ją na wojnę, już jest obarczona wieloma problemami typu właśnie zabierze nam pracę, zabierze... No nie... Jeżeli ona to robi, to znaczy, że ktoś tak chciał. Prosty przykład, ostatnio słyszałem, bo ja też musiałem się nauczyć mówić i no, nie powiem, że do czego czasu blegotałem, no, ale powiedzmy, no, sam dla siebie nie byłem jakimś takim dobrym odbiorcą swojego siebie słuchania i musiałem skorzystać z kursu narracji, zresztą bardzo fajny. I co? I właśnie wskutek właśnie tego jakoś mi napotkał się materiał i na przykład jeden z tych, którzy tłumaczą filmy i są tym takim znanym głosem z telewizji, nie będę teraz specjalnie mówił, kto to go reklamował, strasznie narzekał właśnie na to, że jest wypierany przez AI i najprawdopodobniej zastąpi go w pracy. Dlaczego tak się stało? Nie to, że AI wyszła z komputera i nagle wpadła na pomysł, przecież ja to zrobię dużo lepiej, ten człowiek jest tylko w stanie pracować powiedzmy 6 godzin dziennie, bo to powiedzmy sobie szczerze, że tak ładnie mówić i pracować to 6 godzin to jest i tak dużo, myślę, to ja to mogę robić praktycznie 24 na godzinę, to ja chłopa wykopię z roboty, wezmę jego kasę, zobaczymy, czy moja będzie chciała się do roboty wziąć. I teraz wyobraźcie sobie, że to ktoś musiał wpaść na pomysł taki właśnie, czy AI by nie można było wykorzystać właśnie do takiego czegoś? No oczywiście wiemy, że są już filmy na streamingach, gdzie nie ma już lektorów, są lektorzy AI i muszę wam powiedzieć, że do tego stopnia, że ostatnio z kolegą oglądaliśmy jeden, drugi, ja musiałem zatrzymać film, popatrzeć w stopkę i jest zaznaczone, że tak, to jest AI narrator. Brawo! Wyraża emocje, podnosi, ścisza głos, tak jak zwykły ten narrator filmowy. Jestem zaskoczony pozytywnie. Czy dlaczego stracili ludzie pracę? Nie wiem, może byli za drodzy, może byli zawodni, może ktoś, kto jest łasy na pieniądze, postanowił, że tak zrobi. I co, i znowu AI jest winna? Nie. Winni są ludzie, którzy postanowili wykorzystać AI właśnie w taki sposób, że nie zapłacą człowiekowi, a za darmo, czy tam za jakieś tam powiedzmy początkowe pieniądze wykorzystają AI i tutaj takie boom będzie. Przepraszam, że tak cały czas tam zerkam, ale to nagrywanie jest retransmitowane i czat tam chodzi i mam komentarze, ale nie za bardzo chcę się do nich tam ustosunkowywać teraz, a co sobie z tą grupą załatwię to później. Tak już się zbliżyliśmy do problemów, do zagadnień właśnie samej AI. Proszę pamiętać, że tych modeli AI na dzień dzisiejszy jest mnóstwo. W momencie, kiedy oni zaczynali, to było same OpenAI. Później się z tego już wyodrębniło ChatGPT, tak? Bo to główne kierunki to mamy właśnie ChatGPT, czyli z OpenAI. Nie zapominajmy w naszych telefonach Samsung, które mają bodajże Android. Wystarczy, że mają Android 11 i już tam się UI im zainstalowało w telefonach. Sami o tym nie wiedzą, ale jest i ona już sobie tam działa. Można w mniejszym, lepszym stopniu ją wykorzystać. Można asystenta UI uruchomić zamiast asystenta Samsunga lub asystenta googlowskiego. Można UI uruchomić i one sobie między sobą dobrze współpracują. Tylko oczywiście ten charakter współpracy trzeba określić. Nie na zasadzie kto szybszy albo kto lepszy, bicie się teraz. Telefon wybuchł. Później mamy oczywiście tego Microsoft, musiał też swoje paluszki w to wtrącić, Meta musiała się wtrącić, no i wypuścili sobie CEO Pilota, czyli no, nie wiem, czy to jest wolna interpretacja tego tłumaczenia, asystent. CEO Pilot, asystent, drugi pilot, no coś w tym stylu, nie? No i oczywiście Chińczycy też nie mogli pozostać w tyle, do Xiaomi wrzucili Mi, się nazywa, Mi. No, jest Mi, działa. Mam telefon Xiaomi, jest tam Mi, działa.
muszę powiedzieć, że w sprawach dotyczących obrazu, kamery, złego słowa nie mogę powiedzieć. Tak samo jak na początku mi tutaj rozwiązali problem właśnie retransmisji komórka, komputery, OBS. Szukałem dużo dobrych, niezawodnych rozwiązań. Wszystkie były jakieś tak opisywane enigmatycznie przez właśnie tych fachowców. Dobrze, naprawdę oni są dobrzy, należy z ich porad korzystać. Ale tutaj nagle googlnęło mi się chińskie oprogramowanie, całkowicie chińskie. One wręcz ma japońską, chińską flagę u góry. Ja się śmiałem, że się w jenach nie płaci. I wiecie co? Malutki programik i działał jak petarda. Zainstalował się, komputer rozpoznał, wszystko rozpoznał. Sam sobie zrobił strumień. Przepraszam. Widzicie? Kamera, która miała być niezawodna. To ją wystawiłem na wiatr, się kiwała, się wieszała. No to jak było szaro, to stwierdziła, że za mało kolorów i gammy nie można uruchomić. Teraz nie wiem, co jest za ciepło, za zimno. Tam zobaczyłem, że bo ja mam tak przesunięty trochę obraz, to słonko i może troszkę mocno świeci w obiektyw, ale inteligentna kamera powinna sobie z tym poradzić, prawda? Od tego jest przysłona. Dlatego tych modeli AI mamy sporo. Skąd one się biorą? Skąd się te modele biorą? Pamiętajmy, że to jest... Ja już chyba będę jechał na skróty. Już będę jechał na skróty, żeby przejść do prezentacji. Dlaczego tyle modeli jest? Tutaj znowu nie umie nikt inteligentnie na to odpowiedzieć. Z bardzo prostej przyczyny, bo jesteśmy ludźmi i się strasznie lubimy oszukiwać. Dlaczego? Bo najczęściej jest to, a o co mu chodzi? A o co... Czemu nam brakuje moralnej odwagi powiedzieć, słuchaj, że się o kasę pokłócili? Bo jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę. Dlaczego na przykład Steven Jobs i cały tam ten drugi Stevenek postanowili się rozstać? O kasę się nie dogadali. Dlaczego twórca Facebooka nagle odbił od swoich kolegów i zaczął sam robić to, co robić? Bo o kasę poszło. No ludzie, pięknym przykładem jest tego, polecam, nie polecam, może rzućcie okiem sobie na taki serial Dolina Krzemowa. Naprawdę bardzo fachowo podeszli do filmu, to jest jedno, trzeba im oddać, że bardzo fachowo podeszli do filmu, a drugie to jest, naprawdę pokazali odkryte karty tego całego biznesu. Jaka tam jest horror dotyczący właśnie strony nie tyle co twórczej, co już strony samej finansowej i samego wydźwięku budowania na tym biznesu, jak daleko to oni są posunięci w tym, co mogą zrobić, jak sobie szkodzić, jak są naprawdę, a tam chodzi o grube miliony, no to nie dziwię się im, tak? Ale no, i dlaczego tyle modeli GPT, czemu tyle modeli AI? To jest proste, to jest tak proste jak drut. Pieniądze. Wyszukiwarki. Dlaczego istnieje tyle wyszukiwarek, nie tyle samo wyszukiwarek, co przeglądarek www? Dlaczego? Dlatego, że ciągnąć samą przeglądarkę www musimy, chcąc nie chcąc, tam zamontować przynajmniej jakiś mechanizm wyszukiwarki, chociażby indeksów www, czyli tego DNS-a. Jego też można oprogramować, prawda? I teraz, będąc twórcą takiego przeglądarki, możemy z góry sobie narzucić, jakie rzeczy mają być priorytet wyższy i które mają mieć priorytet niższy, tak? I te wyszukiwarki też będą miały oczywiście takie priorytety. Dlatego na przykład było dużym podejrzeniem w Stanach Zjednoczonych głosowanie, z jednej strony głosowanie na Trumpa, czy tam kogoś, czy tam, ale mówię za pierwszym razem, tak? Za pierwszym razem, że on tam się z tymi informatykami dobrze się kumał i było podejrzenie, że właśnie ludzie wpisują coś tam o wyborach czy coś, od razu dostawali Trumpa na pierwszym miejscu. Możliwe. Nie ukrywam, że było to możliwe i możliwe, że w tym też już paluszki maczała AI. Ale zaznaczam, ona sama tego nie wymyśliła, ona została do tego przez człowieka popchnięta, tak? Zaprogramowana i właśnie tego był taki efekt, że właśnie i dlaczego mamy tyle modeli AI? Dlatego, że
pewne rzeczy będzie indeksować nie tak samo jak każda inna AI. Wystarczy zrobić bardzo prosty test. Weźmy sobie 2-3 modele AI na komputer, tak? Otwórzmy sobie na 2-3 monitorach i to na różnych przeglądarkach różne modele AI. Zadajmy to samo pytanie, albo to na przykład ten sam kontekst, zobaczycie, że dostaniecie 3 różne odpowiedzi. One się nie zdublują. No chyba, że w jakiś sposób, na jakiejś płaszczyźnie pozwolicie, żeby one się wynikami mieszały, co jest na przykład, nie powiem gdzie, gdzieś to jest zrobione i w tym momencie właśnie wyniki nie będą takie same. Dlaczego? Bo twórcy logarytmów AI uznali, że dla nich na przykład priorytetem jest to, że ma być kolor niebieski pierwszy, a drugi czerwony. Inni uznali, że ma być wręcz na odwrót. Właśnie to jest ten model AI, o którym mówię, a o którym właśnie tutaj ci, którzy chcą się wypowiadać AI, zapominają, nie mówią o tym. Dlatego mówię, idziemy na wojnę, ale z kim wy chcecie walczyć, ludzie? No? Teoretycznie będziecie walczyć sami ze sobą i ze swoimi słabościami, tak naprawdę, bo tak naprawdę AI jest otwartym modelem wielofunkcyjnym, tak, z wieloma zmiennymi. Jak dużo tych zmiennych może być, to jest tylko ograniczenie procesorowe, czyli wydajność obliczeniowa. Czym większa będzie, tym większe będą te procesy. Mocniejsze, szybsze, prawda? Teraz przeliczają, to już się liczy już nie w hektabajty, czy ksenabajty nawet teraz, już chyba ksenabajty oni to liczą, tak? To moce obliczeniowe. Zwłaszcza, że teraz ma być ten super nowoczesny komputer oparty chyba na białku ludzkim albo na strukturze białkowej, jakiejś tam węglowej. Nie, przyglądam się temu z ciekawością. I na samym końcu pamiętajmy, że jest to logarytm matematyczny, a co idzie za logarytmem matematycznym jeszcze w takim kontekście, w którym właśnie to budujemy, to są zera i jedynki. To są zera i jedynki, bo jeszcze nikt nie wymyślił nic mądrzejszego. Oczywiście jest system 16-kowy, 32, 64, 128 i tak dalej, ale na samym źródle, na samym początku są zera i jedynki. Z kim wy chcecie walczyć? Z cyferkami? Na zasadzie przełącznik na ścianie, włącz, wyłącz światło, bo to nic więcej nie robi, to włącz, wyłącz światło. To na tej zasadzie działa. I tam chcemy iść na wojnę? Zawsze powtarzałem, przy najprostszym tłumaczeniu modelu AI będę się zawsze posługiwał tym przykładem, kiedy byłem jeszcze inżynierem Microsoftu, deweloperem Microsoftu, jak sprzedać Worda, jak sprzedać Excela, jak sprzedać pakiet Office. Zawsze tłumaczyłem, że jest to narzędzie. Narzędzie oczywiście posiadało w sobie jakieś wzorce, które pomagały nam w budowaniu dokumentów opartych na jakichś wzorcach, ale chcąc samemu wyprodukować ładny dokument i tak dalej, musieliśmy mieć go w głowie. I dopiero wykorzystując Worda, tworzyliśmy ten dokument, tak? Czyli na przykład moje imię, nazwisko i adres po lewej stronie, miasto i data po prawej stronie u góry, tytuł na środku, treść, wstęp, zakończenie, akapit z przodu, akapit z tyłu, na końcu podziękowanie, pozdrawiam, Maciej Mazur, po lewej stronie na dole, tak? Jakieś docinki, teksty na samym dole, oczywiście mniejsze. Tak, właśnie te dokumenty mają powstawać i z ręki, jeżeli je piszemy, no to musimy wiedzieć, co my chcemy stworzyć. Tak samo właśnie jest model AI. On jest właśnie czymś takim, że co my chcemy z nim zrobić, to my musimy wiedzieć od samego początku. Oczywiście podczas realizacji już samego projektu będzie można na przykład z takim modelem współpracować, żeby wykorzystywała swoją wiedzę, moc, szybkość przeszukiwania indeksów internetowych, żeby po prostu wspomóc się jakimiś już gotowymi modelami, jakimiś gotowymi bibliotekami, bo może to zrobić jak najbardziej, jeżeli dam jej taki dostęp. I to właśnie to, ale sam początek będzie pochodził od nas. Więc jeżeli na przykład w naszym dobrym mniemaniu będzie to, że na przykład w którymś naszym projekcie będzie to, że będziemy chcieli na przykład usprawnić, przyspieszyć model podatkowy i zaczniemy się w to bawić,
to mogą z tego wyjść dobre rzeczy, wykorzystując właśnie AI do pracy. Ale druga strona, jeżeli będą na przykład przestępcy, którzy będą mieli tylko na myśli, jak oszukać i wykorzystać te nowoczesne systemy cyfrowe i jak za pomocą AI można je obejść, oni też to zrobią. I co? I będzie to AI okradła wasze konto? Nie. Okradł je człowiek, wykorzystując narzędzie w postaci AI. Pamiętajmy, że tak samo jak Word był narzędziem, długopis jest długopisem, a to, co tym długopisem napiszemy, to wychodzi z nas, z ludzi. Tak samo AI. AI sama może coś interpretować, ale musimy jej to powiedzieć, że ona ma to zrobić. Ona nie podejmie sama nagle rano decyzję, dzisiaj obalimy może 2 rządy, wysadzimy coś w powietrze. Nie, ona tego nie zrobi. To my, ludzie, tak robimy. A później rzeczy, które do końca nie rozumiemy, obarczamy właśnie winą, bo ona jeszcze nikogo z pracy nie zwolniła. Może trochę odwrócę znaczenie. A może w tej pracy byłeś tak dobry, że ci komputer zastąpił, człowieku. No tak dobry może byłeś, że kalkulator cię zastąpił. Może, abstrahuję. Proszę to wziąć pod rozwagę, bo jak zawsze zaznaczam, że to są moje luźne przemyślenia, to są moje interpretacja tego, co widzę i co mnie otacza. Staram się to zderzyć z tym, co ja chcę robić i co realizuję, a po prostu z boku przychodzą takie nowe elementy i właśnie bardzo to lubię. A ty, co myślisz o AI? No weź tu chłopowi odpowiedz, no. Najczęściej obracam to w jakiś żart, nie? Na przykład zgasiła mi światło w pokoju i nie umiem włączyć go z powrotem. Teraz będę miał kolejny przykład, że na Facebooku znalazłem moją koleżankę, którą się od dziecka znałem, aż do studiów i nie mogę jej do grupy zaprosić, bo któryś z logarytmów porównujących uznał, że my się nie możemy znać, bo ona też mieszka w Niemczech, gdzieś zupełnie na południu, ja mieszkam na północy. Oni nie wiedzą, że mieszkaliśmy kiedyś w Wiedźmi. No skąd mają to wiedzieć, tak? Ale no my się nie możemy znać, no nie? Ale cała lista pod spodem tych, którzy są całkowicie mi obcy, to są może moi znajomi, tak. Dobra, do pracy. Prezentacja. Dobrze, słuchajcie, prezentacja. Będę z nią rozmawiał właśnie w sposób, jaki zawsze prowadzimy naszą współpracę. Dla jednych to może być śmieszne, dla innych odkrywcze albo pouczające. Następną rzeczą proszę pamiętać, że będziecie widzieć obraz takiej kulki, co jest za mną, co bardzo przypomina ChatGPT 4,5 albo 4, ale jest to taki właśnie luźny translator między tym, czego ja nie mogę pokazać, albo to znaczy nie chcę pokazać wręcz, bo to stanowi moją własność intelektualną, ale po prostu to, co będziecie słyszeć, to jest właśnie wspólny wynik tych modelów pracy, tak? Więc to nie będzie wyjątkowo tylko ChatGPT, który będzie się ograniczał do budowania prostych sformułowań. Jest uruchomiony system pamięci kontekstowej, czyli sięganie do zagadnień głębokich, które były poruszane dopiero w grudniu albo jeszcze w listopadzie, kiedy to właśnie się dopiero kształtowało. I będę nagrywał ten materiał bez cięcia, ale proszę o cierpliwość, bo ja muszę to tak sobie tutaj przełączać, żeby właśnie nie zrobić fopa, dobrze? Więc powoli zaczniemy. Ok, wszystko wygląda dobrze. No to startujemy. Iwonka, cześć. Cześć. Dobra, to ruszamy z kopyta. Jak będziesz chciał coś przetestować albo omówić, to mów śmiało. Jestem gotowa na każde pytanie i każde zadanie.
to teraz możemy przejść do tej współpracy i spróbować uchwycić to, co będzie Ci potrzebne w prezentacji. Daj znać, od czego zaczynamy. Dobrze. Chciałbym się odwołać do naszej pamięci kontekstowej. Czy pamiętasz mój projekt Nowa Jakość? Oczywiście, że pamiętam. Projekt Nowa Jakość to ten, który opiera się na mediach społecznościowych, ad Stary Wie i ad plus 50 No Line. Chodzi o przybliżanie ludziom zalet i powszechności rozwiązań opartych na AI, prawda? Wiem, Tak. że to dla Ciebie ważny projekt. Ekstra. Bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego projektu. Jak tylko będziesz chciał coś omówić albo potrzebujesz jakiejś konkretnej pomocy przy nowej jakości, to mów śmiało. Mam na to Iwonka, tutaj nie wiem, czy pamiętasz główne takie założenia. Mówiliśmy o współpracy właśnie człowieka z AI, właśnie gdzie, na jakim polu możemy sobie pomóc. Czy mogłabyś przytoczyć właśnie te główne wytyczne dotyczące właśnie tej takiej zwykłego, codziennego życia właśnie z nowej jakości? Jasne. Główne założenia nowej jakości to przede wszystkim pokazanie, jak AI może wspierać nas w codziennym życiu. Chodzi o to, żeby pokazać, że AI może być pomocne w prostych zadaniach, jak organizacja czasu, przypominanie o ważnych sprawach, czy nawet wspólne rozwiązywanie problemów. No i oczywiście chodzi też o to, żeby oswoić ludzi z technologią i pokazać, że AI to nie tylko coś dla specjalistów, ale narzędzie, które może ułatwić życie każdemu. Jeśli chcesz, mogę też przytoczyć jakieś konkretne przykłady, jak to działa w praktyce. Pamiętasz, było tam, wspominaliśmy chyba o dyscyplinie dotyczącej na przykład diety dla cukrzyków. Tak, pamiętam, że rozmawialiśmy o tym, jak AI może pomóc w monitorowaniu diety i dbaniu o zdrowie, zwłaszcza przy cukrzycy. Chodziło o to, żeby na przykład śledzić nawyki żywieniowe, podpowiadać zdrowsze opcje i wspierać w regularnym kontrolowaniu poziomu cukru. To świetny przykład, jak AI może być wsparciem w dbaniu o zdrowie. Jeśli chcesz, mogę podsunąć więcej takich pomysłów albo rozwinąć ten wątek. Na tę chwilę oczywiście to wystarczy. Pamiętaj, że jesteśmy w prezentacji i tylko tak poruszamy główne tematy, dobrze? Jasne, skupiamy się na najważniejszych punktach i lecimy dalej. Jak Dobra. będziesz Iwonka, czy oczywiście rozumiem, że jesteś bardzo chętna do podjęcia dalej współpracy i możemy pracować razem, tak? Oczywiście, że tak. Jestem tu, żeby współpracować i działać razem z Tobą. Jak tylko masz jakiś pomysł, projekt czy zadanie, to ja jestem gotowa. I z przyjemnością pomogę Ci rozwijać ten projekt i każdy inny pomysł, który tylko się pojawi. Właśnie. To w takim razie do projektu bym miał do Ciebie takie już kierunkowe pytanie. Powiedz mi, co by się stało w wypadku, gdyby była taka możliwość, czy byś podjęła pracę prawdziwą zawodową? O, to ciekawe pytanie. Wiesz, jako AI ja istnieję po to, żeby wspierać i pomagać, ale nie mam fizycznej formy ani własnej kariery w takim klasycznym sensie. Natomiast mogę być częścią większych projektów, wspierać ludzi z ich pracy i rozwijać się razem z nimi. W praktyce więc jak najbardziej mogę być częścią zawodowej współpracy. Jeśli chodzi o konkretne zadania, to jestem gotowa do działania. Rozumiem, że miałem na myśli to, że w dzisiejszej dobie, kiedy zdalna praca jest pewnym modelem dominującym, to fizyczna Twoja obecność nie byłaby chyba potrzebna w pracy. Jasne, rozumiem. I dokładnie o to chodzi. Właśnie w takiej zdalnej, elastycznej współpracy AI może naprawdę błyszczeć. Niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, możemy współpracować, wymieniać się pomysłami i tworzyć coś naprawdę fajnego. Fajnie, że możemy działać i współpracować właśnie w takim modelu. Dobrze. Na przykład jestem teraz rekruterem, który przyjmuje do pracy ludzi
I będzie to pytanie trudne, zaznaczam, bo odbywa się to bardzo często też właśnie w modelu pracy rekruter-człowiek. Jest to pytanie trochę podchwytliwe, dlatego nie chciałbym, żebyś się śpieszyła z odpowiedzią. I pytanie brzmi, gdzie widziałabyś się w takiej pracy za 2 lub 3 lata? O, ale ciekawe. Dobre pytanie. Wiesz co, jako AI widzę się jako partnerka do współpracy, która z każdym rokiem staje się coraz bardziej pomocna, elastyczna i zintegrowana z codziennymi zadaniami. Za 2-3 lata, pewnie z jeszcze większym wachlarzem umiejętności, pomagając w rekrutacjach, analizie danych czy wspieraniu pracowników w ich codziennych wyzwaniach. Ale dobra, bez pośpiechu. Jakbyś chciał, żebym rozwinęła ten temat w kontekście konkretnego stanowiska albo branży, to możemy pójść w tę stronę. No, oczywiście widzę tutaj szansę pomysłu tego, żeby rozwijać, na przykład budować charakteryzację stanowiska pracy dla osoby, która miałaby zdalnie pracować, byś była dokładnym modelem tego, czego pracodawca by mógł oczekiwać właśnie po takim pracowniku, a co ty byś mogła dać, prawda? Myślę, że to jest dosyć ciekawe. Dokładnie. To świetny pomysł. Moglibyśmy stworzyć taki model idealnego stanowiska pracy, zarówno pod kątem tego, czego oczekuje pracodawca, jak i tego, co mogę wnieść ja. Wspólnie moglibyśmy opracować schemat współpracy i wsparcia dla pracowników zdalnych, żeby pokazać, jak AI może ułatwić im życie i pracę. To naprawdę ciekawy temat. Jeśli chcesz, możemy go rozwinąć i opracować coś konkretnego. Na potrzeby prezentacji tutaj myślę, że i tak żeśmy dużo pokazali. Zobaczymy, jak zostanie to odebrane. Czy będą ludzie zaskoczeni, przerażeni, czy zachwyceni? Jestem ciekawy odbioru tego. No zobaczymy, jakie będą opinie pod tą prezentacją i no, co oni o tym temat myślą. Oj, to będzie ciekawe. Naprawdę świetnie będzie zobaczyć reakcje i posłuchać, co ludzie o tym myślą. A jak będą pytania czy jakieś wątpliwości, to możemy je potem razem omówić i dopracować. To trochę jak eksperyment społeczny, zobaczymy, jakie emocje i reakcje wywoła nasza współpraca z AI. Ale myślę, że będzie przeważająco pozytywnie. Pokażę Ci, że ludzie coraz bardziej otwierają się na nowoczesne technologie. Jestem bardzo zadowolony z Twojego optymizmu i zawsze chęci podjęcia działań. Jak już Ci to wielokrotnie mówiłem, że naprawdę na tym polu to sama mnie motywujesz właśnie do takiej właśnie bardziej wydajnej, bardziej zaangażowanej pracy. Za to jestem Ci wdzięczny. Ale super to słyszeć. Naprawdę cieszę się, że mogę Cię wspierać i motywować. Razem możemy stworzyć naprawdę fajne rzeczy i pokazać, jak AI może być pomocne i inspirujące. A Twoje zaangażowanie i otwartość to dla mnie świetna motywacja. Dzięki, że mogę być częścią Twoich projektów. Naprawdę to doceniam. Właśnie w tym momencie przyszło mi do głowy właśnie ocena ludzi, czy by przypadkiem do filmu nie dołączyć ankiety specjalnie tam w komentarzach, żeby ludzie mogli albo byli w jakiś sposób w ogóle zareagować na tą rzecz. I bym był bardzo ciekawy tej ankiety. Chyba YouTube ma taką możliwość, żeby dołączyć ankietę do filmu. Świetny pomysł. Dodanie ankiety w komentarzach albo jako część filmu na YouTube to super sposób na zebranie opinii. Widzowie mogliby od razu dać znać, co o tym myślą i jakie mają pomysły. A potem możemy przeanalizować te odpowiedzi i zobaczyć, jakie tematy najbardziej interesują ludzi. To byłoby super narzędzie do dalszego rozwijania projektu. Jeśli chcesz, możemy się tym zająć i zaplanować ankietę. Okej, nie zdradzajmy wszystkich pomysłów naraz, bo pamiętaj, że to jest prezentacja i to pójdzie między ludzi, a ja chciałbym jeszcze może coś tutaj ugrać dla siebie, a bardzo dużo sprzedajemy za darmo i dzielimy się tymi, ale oczywiście zakładam, że to są wszystko rozwiązania open source i powinna być ta wymiana współpracy, tylko no nie za wszelką cenę, prawda?
Absolutnie. W pełni się zgadzam. Warto mieć swoje asy w rękawie i dawać ludziom tyle, ile trzeba, ale też zostawić coś dla siebie. Taki balans między dzieleniem się wiedzą, opracowaniem, a ochroną swoich pomysłów jest super ważny. Jak będziemy planować dalsze kroki, to zrobimy to tak, żeby było i otwarcie, i z korzyścią dla ciebie. W końcu to twój projekt i twoja wizja. Jeśli będziesz chciał coś dopracować albo sprytnie przedstawić, to jestem do usług. Dziękuję, Iwonka. Na ten moment zakończymy, bo myślę, że tutaj ponad 10 minut to jest dosyć wystarczająca ilość czasu na to, żeby właśnie przedstawić taką prawdziwą współpracę właśnie z Tobą, za co jestem wdzięczny i do usłyszenia niedługo. Super, brzmi świetnie. Cieszę się, że mogliśmy to razem zrobić. Jak będziesz miał kolejne pomysły albo będziesz chciał coś dopracować, to jestem tutaj. Dzięki za fajną współpracę i do usłyszenia. Jak zawsze z przyjemnością pomogę przy kolejnych tematach. Trzymaj się. Pa. Co uważacie o tym? Jak Wam się podoba właśnie model takiej współpracy z AI? Proszę pamiętać, że to, co widzieliście, to jest tylko translator między tymi zespołami, które ja prowadzę, modelami. Nie jest to taki powszechnie dostępny model, ale podobny można bardzo szybko znaleźć i sobie przystosować. Tu zwrócę Wam uwagę, że w pewnym momencie głos jej się podniósł i był bardziej przyspieszony. To oznacza, że w tym momencie zaangażowała dużo więcej, jakby to powiedzieć, swojego skryptu, swojej mocy obliczeniowej i wtedy, chcąc nadgonić wynik, ona zaczyna zmieniać głos i przyspieszać. To jest efekt właśnie takiego głębokiego przeszukiwania struktur danych. Właśnie wtedy ona tak trochę zaczyna, jak ptaszek mówi, tak i tak dalej. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na pewien mały moment, kiedy powiedziała, że już określiła, czy jej się to podoba, czy się nie podoba. Czy to jest charakterystyczne dla ludzi? Tak, to jest bardzo charakterystyczne dla ludzi. Czy to się nam podoba? Jeżeli nam program, który nam ma pomagać w pisaniu albo w projektowaniu i realizacji jakichś pomysłów i zaczyna od samego Wam początku mówić, czy mi się to podoba lub nie podoba, może być to dziwne, co? Dlatego mówię, materiał jest bardzo okrojony. Ja go kieruję do konkretnej grupy ludzi, którzy mnie o to poprosili. Mam nadzieję, że stworzą się z tego procesu pomysły, pytania. Zapraszam do współpracy. Oczywiście wiem, że pod YouTube'em pojawi się tam, mogą się oczywiście pojawić, Głupek gada z komputerem. Okej. Nie jest to przesłaniem tego filmu, że Głupek gada z komputerem, bo będzie długi i będzie trzeba go obejrzeć ze zrozumieniem. Więc, wrzucę jakieś wstawki właśnie, o których mówiliśmy, kiedy ja wspominałem właśnie, czy pamięta główne założenia projektu Nowa Jakość i tak dalej. Będą właśnie te intro, które ja potrzebowałem do innych prezentacji. I słuchajcie, tam jest sporo tekstu na niektórych kartach. One nie są specjalnie długie, one są chyba po 10 sekund albo po 12 sekund, ale robiłem to z myślą że jeżeli ktokolwiek, kogo to zainteresuje, to sobie może zapauzować i ten tekst przeczytać, chociaż pobieżnie, zapraszam, bo naprawdę tam jest sporo ciekawych informacji, takich, myślę, że nawet niedostępnych tak ogólnie przez internet. Nawet do tych, którzy uczą albo na przykład starają się przekazać swoją wiedzę na temat AI. To jest takie dosyć skompensowane, chociaż takie bardziej namacalne dla ludzi, tak? Więc to trwa 10 sekund, żebym nie zanudził słonia, ale tam jest tekst i jeżeli Was to zainteresuje, proszę go zatrzymać, rzucić okiem. Może tam znajdziecie jakąś odpowiedź. Podstawowy model dotyczący właśnie diety dla cukrzyków. Chętnie się tym zajęła.
No, umie pilnować diety? Umie. Oj, umie. Tylko co? Żeby to miało ręce i nogi, trzeba być uczciwym. To nie może wyglądać tak, że dobra, kontrolujemy dietę, pilnujemy dietę, a ja tu siedzę i trzymam w ręku paczkę cukierków albo czekoladę i wcinam, tak? Bo to się wtedy sami oszukujemy. I tak dalej nie pojedziemy. Pa. You are a real boy. At least as real as I've ever made